Осы Әлия Молдағұлова даңғылында орташа жөндеу жұмыстары жүрін деп атыр. Қазіргі уақытта өздеріңізге белгілі, облысымызда 180 мыңнан астам көлік құралы тіркелген. Сол себептен осы өздеріңіз көріп отқандай көлік кептелісін болдырмау мақсатында халыққа ыңғайлылығы үшін біздер Әлия Абылқайыр хан қиылысында оң жақ құлама арналар салуды жоспарлап отырмыз. Соны ұсынып отырмыз. Оң жақ құлама арналар дегеніміз, мына бағдаршамға қарамай, сіз егер осы жерде тұрып космосқа қарай бұрылғыңыз келсе, ешқандай кедергісіз бұрылып кете бересіз. Сол себептен бұл жерде мындай асып бара жатқан кедергілер болмайды.